Wow, wow, wow. Ternyata dalam dunia burung, masih ada kandidat lain yang tendangannya dianggap paling mematikan di dunia. Dia adalah burung unta. Tak berbeda jauh dari burung kasuari, burung unta juga memiliki sepasang kaki yang kuat serta cakar yang begitu tajam. Dengan kedua kaki yang bisa digunakannya sebagai senjata, menjadikan burung unta jago dalam hal berkelahi. Bahkan itu bisa membunuh musuh-musuhnya. Tak heran menurut